Sana konungna kumamagi leipak asigi oina machin mayam ama pangthoktuna lakli machin mayam asigi manungda thoidokna maruoiba machin ama oiriba kangla leithong phatpa ngasi England gi kuni thoini panba thangje numit asida mahusagum kangla gi kha nungsup maikaida pangthokli thorum asigi akupa marol sana konungi phamnaiba singdagi taminasi Kangla khudung lai phang ne lai phang sham na ni pa na dai de turi lai en pa khang na turi mai bu lai ya na sitam sana gi phang ba tu go pui lam dam na si mai ma ha bale bale ma lai mai si de Kasi ingin ni thoni pan ba hang jet mi stage da ningsing man thok thro ma tam ding cha thar ma moi lai thoram mai lai thoram ma moi da sa ngom ning thau yaw da ba bang ni ba ma sen asi si ka ai thong phat ba hai bu ka la lai thong phat ki ma ki nong yo war ro di kai no hai ma tam da ba le bre chi de bi asi ki ka bang da ba ni mo pa ko mo mi bu ba ko ma sa ko to ra ga ba ni khayom ji pi ra ga dang ge ko na ma bang se hi de gi han de ki chai ga si ba ta la ko da minam ba thana ba ya ma ya ma nga soi sat ki ba ya ma to gi ba ya ko mu to ko ba dong ta ga si ko si gi lai to ma to cha ba ni ba si na krai yo ko de ta ko ta ko ru lai de ni yo ga ma dum seng dok kha ga da ma si seng dok mi ma ram de kai no da lai ba ki to chi na ba de gi lai ba si ing ne chik na ba ra tam na le na ba mai ba ro chum na ba adegi shanti le na ba ida maga khana se na tam na ba ing na tam na mara chen na pan na ba adu ma to ma lai thong kangla leithong phatpagi thorom ji hek loibaga pagi kangla ukrong hongba haiba thorom ado among pangthok jagadoi thorom asiki akupa marol kari damta pangthok libano haibadusu konungi phamnaiba jingdagi makhata na among taminasi Sinsung isa sung isa rin na kung nangay yabi na kainin kaya rin niya itong itulang. Phula bara phunda bai sai tamna hawla kum thiba bu nila bara ninda bai sai
사중나 냉도 사장 랑의 리엔가나 빠무 빈 보일로 나와 마기 승가 신남로 어리 남구월로이 ngasi ingin gi kungdani thuini panba korok mana thangja na ko korok no ngasi sta kangla men surung manak aside ja pang pe tholamasi kangla ukrung hongba haina ko haiba tholamasi karam na pang pano haiba matamda nahano ibdo pakhang mana male masi da koina chapa matamda sothi khul haiba khunasi yorpa matamda sothi khula pi masanupi panaduna masani pa mapoki matam asida sothi khungi miyam singna mapa masak khangdaba masani haidana mama masabu hundok lamle haiga atopa mafam amada khunda duna lairakpa matam asida ibdo pakhang bagi thokjana mama masadu nungai bi marang kaina mahi marung panduna pale aduga hongkhriba khunja sing asidudi awana taraktuna lairakpa dagidi mama masabu koina intubani haidana laaga nungai bi marang kaina panki haidana asumana thambirami asumna sothi khunna si nungai bi marang kaina parak laba matam adudadi ibdo pakhang busi amuk kanglada laaga pandabadi yadabanina ibdo pakhang mana kangla si se lak laba matam aduda kangla phamban tongbosi ikaidana ibdo pakhang mana utonda watonda leiduna leirakpa si imalemin sidabina thengni imalemin sidabina thengnaba matamda pari se masi nauthemi hairaga sana phamba langandaba yati haidana imalemin sidabina u akangba masa ma makhada thamle hairaga ibdo pakhang ma haki sarai phi asa thangna singba langi hairaga pakhang bu nauthemduna talapamin uthakta satuna koiduna leirama ibdo pakhang bu kokthare hairaga nauthemi hairaga kangla phamban tongduna nungai bi marang kaina pan khiba adugi thoromadu maina wai tangna sam adungai gi thoromadu ngasi bawba ening thausingi haktaktagi loinarak haina ngasi bawba satharakdi leibak asida nungai ai phana mahi marong pandana punsi nungsangna leibak mara tapna panaba thoromamni haina thamjari